Ang balay kong gipatukod na hiwi way sukod-sukod. Ang libor gasigig lingkod, ang panday kay naglibor. Asawa ko nagpagulbol, panday libor gipang potbol. Nagmahay ni og nagbasol, dakog si ang mga kwanggol. Kasuko og kalagot, gipugngan paraway samok. Kay dili mi gusto gubot, di na lang mi magbagot-bot. Apan bukol nga paminawon mo, aksyon yun mig hinuktok. Kay kami mapaubsanon, pagsuway among dawaton. Nagkuhanig bagong panday, mga labor nga dili laylay. Apan bakal kay nangawala, ang siminto gipang baligya. Kung sila kay nangawag, tang di na mo jote. Tungod kay sadan, tungod sa sobra nga kaayo. Mga tao kay ni abuso. Balay na mo nga gipapanday, ang resulta kay nagkagidlay. Haligi kay dili pantay, sa pormawa mi malipay. Ang bintana imbis kwadrado, nahibat pagkat tinuntok. Naghuul